Эҕэрдэ! Ахтар-саныыр алаҕарбыт аҕыс кылаастаах оскуолата ааспыт дэнэр үйэбит 69 сылыгар алгыстаабыт оҕолоро эйигиттэн кынаттанан элбэх сылы туораан баран эҕэрдэбит тылларын элэккэйдик этэбит. 90 аас маҥан толбонноох саастарыҥ томточчу туолбутун туоһулара буолан туран Ытык сааскынан ыччатын аатыттан махтанар тыллары маанылаан аныыбыт. Өрөгөй күннэргин өрүүтүн саныыбыт, кыайыылаах күннэргэр кыттыһа сатыыбыт. Таас буолан дьэндэйэн табыллан турбуккун. Үүммүт саҥа үйэҕэ үйэтийэ туругурбуккун. Үөрэммит оҕолор үөрэ-көтө астына көрөбүт. Куруутун саныыбыт, курдары бииргэбит. Эйэлээх эйгэбит эн бааргын, эн эбит, сырдыккын кэрэҕин, сылаастык кууһаҕын. Оскуолабыт барахсан оҕо саастан арахсан Оччолоох олоҕу олордубут даҕаны Ааспыты ахтарга амарах өйдөбүл Буолбуту саныырга булугас сүбэһит Эргэрбэт, элэйбэт, эдэрдии элэккэй. Эдэр дьон эрэлин иитиэхтии тур куруук. Ыччат дьон ыратын ыһыахтыы тур өрүү, ситиһии тиэрдистин, өрөгөй эҥэрдэстин. Кынаттыыр тылбыт кыайыыгар кыттыстын. Үгүс үтүө санаабыт үрүйэлии үмүөрүстүн, барҕабаҕы санаабыт байхаллыын силийдин. Кэлэри кэскили, үтүөнү-кэрэни, дьоро киэһэлэри, дьолу-соргуну, уруй-айхал, айхал мичил, туску!